Susah juga nih. Susah juga nih. Susah juga nih. Ada tanah pusaka untuk saya. Diambil saudara saya. Tanpa izin saya. Dan tanpa kerelaan saya. Adakah semasa pengadilan di akhirat nanti saya juga akan dipanggil sewaktu saudara saya itu akan disoal? Atau dia sahaja? Susah juga nih. Hatta yuqada syatul jalha min syatil qarna. Begitu dalam hadisnya. Sampai didatangkan kambing yang bertanduk dengan kambing yang tak bertanduk. Ini kambing bertanduk, ini kambing yang tak bertanduk. Lalu ditanya, kambing bertanduk, kenapa kau tanduk yang tak bertanduk? Tapi binatang tak disoal di akhirat. La yus'alu wahum la yus'alun. Binatang kan tak disoal waktu di akhirat. Nanti semua binatang ini dikumpulkan Allah Subhanahu wa taala. Kambing, ayam, itik semua berkumpul. Selepas itu apa kata Allah? Kunu turaban. Hai binatang-binatang, berubahlah kamu jadi tanah. Ketika semua binatang berubah menjadi tanah, apa kata orang kafir? Wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Andailah aku jadi tanah. Kenapa dalam hadis ini disebut hatta yuqada asyatul jalha minasyatil qarna? Sampai kambing yang tak bertanduk akan menuntut kepada kambing yang bertanduk. Itu makna kiasan bahwa kita semua nanti akan dihadapkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka jangan zalim, jangan aniaya orang. Ittaquz zulma fa inna zulma zulumatun yaumal qiyamah. Apakah hajimu boleh menolong engkau? Tidak. Apakah sedekahmu boleh membantu engkau? Tidak. Kalau kau aniaya, makan harta faraid yang belum dibagi, makan gaji orang, memakan harta perlu keringat orang, maka kau akan dituntut di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ya'ti yaumul qiyamati, nanti ada orang di akhirat menghadap Allah bisyamin, puasa sunatnya banyak, wa zakatin sedekahnya banyak, wa siyamin puasanya banyak, wa salatin salatnya banyak, tapi ternyata dia menganiaya orang, menzalimi orang, mengambil tanah orang, menggeser sempadan tanah orang, maka dia akan dituntut di hadapan Allah. Jangan zalim. Jangan zalim. Kita akan dituntut. Sekecil apa perbuatan kita dituntut? Famay ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Sebesar biji sawi pun akan dituntut di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Apa perlu dilakukan jika kawan saudara kita pernah ada buat salah, kutuk, utang, maki, hamun? Oh, banyak betul. Tapi kita tak sempat minta maaf sebelum dia meninggal dunia. Apa yang boleh kita lakukan? Kalau dia sudah meninggal dunia, kita tak sempat minta maaf, maka kita bersedekah, sedekah sampai. Ayu sadaqatu afdal. Apa sedekah yang paling afdal? Saqyul ma, beri air minum. Sedangkan air minum sampai, apalagi makanan. Belikan makanan, bagi kepada fakir miskin, anak yatim, niatkan pahalanya untuk si fulan bin fulan. Allahumma awsil thawaba ma sadaqtuhu. Allahumma awsil thawaba ma tasaddaqtuhu. Sampaikanlah pahala yang aku sedekahkan ini pada fulan bin fulan. Allahumma gfir lahu warhamhu wa'afihi wa'afuhu. Mudah-mudahan Allah memberikan ampunan. Itu saja cara. Kalau ada hutang piutang, bayar kepada ahli warisnya. Kalau ahli warisnya kita tak tahu dia dah pindah ke mana, kita serahkan kepada masalih ammah, serahkan ke masjid, bagi kepada sekolah tahfiz Quran, bagi kepada anak yatim fakir miskin. Apa yang dimaksud dengan manhaj? Kenapa ada banyak manhaj? Manhaj artinya jalan. Manhaj artinya cara. Cara memahami Quran dan sunnah. Maka kita mengikut manhaj ahlus sunnah wal jamaah. Ada manhaj mu'tazilah. Manhaj mu'tazilah lebih mengedepankan akal daripada wahyu. Kalau akal bercanggah dengan wahyu, dia campakkan wahyu, dia pakai akal. Sedangkan kita lebih mengedepankan wahyu daripada akal. Manhaj. Kenapa berbeza manhaj? Datang ini manhaj Zahiri, Abu Daud Zahiri. Datang ini manhaj Ahlul Ra'i. Datang ini manhaj Ahlul Hadis. Sedangkan kita memakai manhaj ikut sunnah Nabi SAW. Alaikum bisunnati. Hendaklah kamu ikut sunnahku. Wa sunnatil khulafa'ir rasyidin mahmidiyyin min ba'di. Ikut sunnah khulafa'ir rasyidin Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali. Addu 'alaiha bin nawajiz. Gigit pakai gigi geraham. Jangan sampai lepas, jangan sampai tanggal.
Apa hukumnya suami yang melepaskan urusan nafkah keluarga? Asalnya ingin membantu suami, akhirnya menanggung beban nafkah keluarga dan anak-anak. Suami tak membagi nafkah. Kewajiban lelaki 5. Pertama, bagi makan. Kedua, bagi pakaian. Ketiga, bagi tempat tinggal, rumah. Yang kelima, bagi pendidikan. Yang keenam, bagi perhatian. Makan, sudah. Pakaian, sudah. Tempat tinggal, sudah. Pendidikan, sudah. Perhatian, sudah. Full, komplit. Bila tidak dibagi, puan-puan, perempuan-perempuan yang tidak dibagi 5 ini, atau salah satu atau 2, maka dia report, lapor kepada wali. Perempuan walinya 6. Ayah, datuk, abang, adik lelaki, abang ayah, adik ayah lelaki. Lapor pada dia. Abang, adik, ayah, datuk, suami saya tak bagi kewajiban yang 5. Maka 6 wali tadi memanggil. Apalagi kalau dari antara wali itu ada yang polis. Ambil pistol. Suami, sini. Tunjukkan. Bila tidak juga, maka dia lapor kepada mahkamah syariah. Lelaki mesti dia faham 5 ini. Kalau tidak faham dia perkara ini, maka perempuan akan teraniaya, terzalimi. Makanya perempuan-perempuan cari lelaki yang faham 5. Idza ja'akum man tardawna dinahu, wahai para ayah, datang kepada kamu pemuda yang baik agamanya, wa khuluquhu, baik akhlaknya, fazawijuhu, nikahkan dia dengan anakmu. Illam taf'alu, kalau kamu tak lakukan, takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid, akan terjadi kerosakan yang amat sangat besar. Adakah sah menjadi wali bagi orang yang merokok? Mufti Mesir namanya Syekh Ali Jum'ah mengatakan rokok itu haram. Mufti Mesir namanya Syekh Nasr Farid Wasil mengatakan rokok itu haram. Muhammadiyah, ada satu community namanya di Indonesia, Muhammadiyah, mengatakan rokok itu juga haram, majelis tarjih. Saya tak tahu fatwa di Melaka rokok haram. Fatwa rokok di Melaka haram. Jadi kalau ada seorang lelaki merokok, mananya haram. Orang yang melakukan perbuatan haram berarti dia fasik. Orang yang fasik berarti tidak adil. Orang yang tidak adil, bolehkah dia jadi wali? La nikaha illa biwaliyin wa syahidai adlin. Tidak sah nikah kecuali dengan wali dan 2 saksi yang adil. Orang yang merokok tak adil. Boleh faham? As-sukutu alamatur ridha, diam tanda bersetuju. La nikaha, tidak sah nikah illa biwaliyin, kecuali dengan wali, wa syahidai adlin. Jadi Ustaz, kemarin pernikahan kami tak sah lah, bapak perempuan tu merokok. Itu makanya sebelum akad nikah itu kan dia diajak istighfar. Astaghfirullahalazim. Pakcik, istighfar pakcik. Dah 3 batang tadi kan? Astaghfirullahalazim. Coba. Aku nikahkan engkau dengan anakku dengan mahar sebentuk cincin emas tunai. Mana tu? Sah? Sah kata dia. Sah. Lepas nikah tu, dia rokok balik. Antara akad dengan akad tu dia dah bersih dah. Kalau ada setengah yang mengatakan makruh, sebab kata dia mudaratnya tak terlampau tinggi. Tapi dari fatwa-fatwa tadi, mayoritinya mengatakan haram. Ustaz Abdul Samad merokok? Tak, saya tak mau. Apa hukum solat sunat ketika waktu bekerja, seperti duha? Bekerja sebagai kaki tangan kerajaan atau perusahaan, dari mulai pukul 8 pagi hingga pukul 4 petang dia digaji. Gajinya setiap detik itu ada gaji. RM1, RM2, RM3, RM4, RM5, RM6, RM7.
Datanglah orang beramai-ramai beratur. Ramai orang beratur. Sampai 20-30 orang beratur tegak. Manakala kita tanya, mana kaki tangan yang mestinya duduk di sini? Dia di surau solat duha. Bekerja mengambil uang kerajaan untuk melayani masyarakat, maka bekerja itu hukumnya wajib. Sedangkan solat duha itu hukumnya sunat. Meninggalkan yang wajib dengan demi yang sunat, dia jahil. Dia baik tapi jahil. Oleh sebab itu bila dia solat duha sebelum pergi bekerja. Masuk pukul 8. Masuk office pukul 8 kerja. Pukul 7 dia solat duha. Usolli sunnatat duha rak'ataini lillahi ta'ala Allah. Tapi katanya solat duha itu pukul 9, pukul 10. Afdal. Jangan sebab mencari yang afdal, mafdul ditinggalkan. Pukul 7 sudah terbit matahari, lalu 15 minit terbit matahari, maka dia sudah boleh solat duha. Solat duha di rumah. Selepas itu berzikir juga, berzikir sunat. Berzikir sunat. Subhanallah, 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 subhanallah. Datang orang beratur bertanya, Tuan, macam mana urusan surat tanah saya? Subhanallah, subhanallah. Engkau dibagi gaji oleh kerajaan, oleh perusahaan, oleh korporat untuk bekerja, maka wajib hukum. Nah, yang sunat-sunat ini tetap kita buat. Bukan saya katakan jangan salat duha, tetap salat duha. Waktu kosong, waktu luang, salat duha.